Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗк грипӗ тупса палӑртнӑ вырӑнсенче чӑх-чӗпе тӗп тӑвас ӗҫ вӗҫленнӗ. Аса илтеретӗп, Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Йӗпреҫпе Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи тӑхӑр ҫӗрте чир пуррине ҫирӗплетнӗ. Ветеринарсем ултӑ районта пурӗ 2151 пуҫ кайӑк-кӗшӗке пӗтернӗ. Хальхи вӑхӑтра шар курнӑ кил хуҫисемпе усламҫӑсен тӑкакӗсене саплаштарас ӗҫ пырать. Карантин йӗркине ҫирӗплетнӗ Патӑрьелпе Елчӗк тӑрӑхӗсенчи лару-тӑру пирки пирӗн сюжетра. Патӑрьелӗнчи Крипков урамне унта пурӑнакансемсӗр пуҫне урӑх никама та кӗртмеҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Явӑшпа пӗрле кунта республикӑра чӑн малтан утӑ уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнчен карантин йӗркине ҫирӗплетнӗ. Ветеринарсем каланӑ тӑрӑх, ҫак урамри пӗр кил хуҫин виҫӗ-тӑватӑ кунта 11 чӗп вилнӗ. Республика тулашӗнче ирттернӗ экспертиза вӗсен кайӑк-кӗшӗк грипӗ пулнине кӑтартса панӑ. Ҫавна май Крепков урамне виҫӗ эрнелӗхе карантина хупнӑ. Ветеринарсемпе полицире ӗҫлекенсем кунӗн-ҫӗрӗн хурал тӑраҫҫӗ. Кирлӗ если процедура ҫамрӑк пулсан, если чӑнах та ҫавӑн пек хӑрушлӑх пулнӑ пулсан ӗнтӗ ирттерсе малана чӑтмалла пулать мӗнле пулсан. Ну, маншӑн йывӑрлӑх ҫук ӗнтӗ, кам мӗнле пӑхать пуль. Тухса кӗрекен машинӑсене тӗрӗслесе тӑратпӑр, машинасене регистраци тӑватпӑр. Регистраци тунӑ хыҫҫӑн вӗсене пӗр пропуск паратпӑр, и ҫавӑн пекех вӗсен машина, ҫӑмӑл машина кустӑрмисене дезинфекци туса тӑратпӑр. Чӑх-чӗп продукцине илсе тухассине, чӗрӗ выльӑхсене илсе тухассине ҫакӑнта тоже эпир тӗрӗслесе тӑратпӑр. Специалистсем кашни киле ҫитсе кайӑк-кӗшӗке шута илнӗ. Ял ҫыннисемпе чиртен мӗнле сыхланмалли ҫинчен калаҫнӑ. Чӑх-чӗп сутакансене те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ, тӗрӗслевсем ирттернӗ. Карантина лекнӗ урамри 22 килте 244 кайӑк-кӗшӗке тӗп тума тивнӗ. Шар курнисене Чӑваш правительстви йышӑнӑвӗпе кашни чӗр килошӑн 55 тенкӗ те 60 пус, теҫетке ҫӑмарташӑн 29 тенкӗ те 70 пус тӳлеҫҫӗ. Комисси ӗҫлерӗ, вӗсем ӗнтӗ харпӑр киле кӗрсе чӑх-чӗпсен миҫе шутне пӑхса тухса аксем хатӗрлерӗҫ. Чӑх-чӗпсене укол туса вӗлернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ Весипе килограмне виҫнӗ хыҫҫӑн, палӑртнӑ хыҫҫӑн вӗсене ӗнтӗ эпир ятарлӑ вырӑна кайса ҫунтарса ятӑмӑр. Хуралтисене, сарайӗсене эпир ӗнтӗ дезинфекци туса пытӑмӑр. Ҫывӑхри пилӗк ҫухрӑм хӑрушлӑх кӑларса тӑракан зона шутланать. Вунӑ ҫухрӑмӗ сӑнаса тӑмалли. Вӗсене тӑхӑр ял тӑрӑхӗ кӗрет. Унта кайӑк-кӗшӗке тӗп тумаҫҫӗ пулин те чӑх-чӗп сывлӑхне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗнчен сыхланса ветеринарсем ялта пурӑнакансене чӑх-чӗпе, хур-кӑвакала ирӗке кӑларма чарнӑ. Ҫапах та ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Елчӗк районӗнче ӗҫлӗ ҫӳревпе пулнӑ май ҫакна тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Ҫынсем асӑрхаттарӑва ӑша хывмасан штрафлаҫҫӗ. Угрожаемая зона, зона контроллера эпир чӑхсене отчуждать тумастпӑр, вӗлерместпӗр. Просто хупса тӑрса кӑлармасӑр, чтобы контакт ан пултӑр, тискер кайӑксемпе контакт ан пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр, ӑнлантару ӗҫӗсем тӑватпӑр. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, грипа республикӑна кайӑк-кӗшӗк сутакансем ертсе килме пултарнӑ. Ҫавна май чире алхасма парас мар тесе кӳршӗ регионсем Чӑваш Ен чиккипе юнашар ветеринарипе полици посӗсем йӗркеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алиса Александрова, Вадим Владимиров, Виктор Степанов.